Сынтәатәи ашықәс азы адгьыл аҳауа аԥхаррақәа иаҵалаз иабзоураны, анхацәа рбаҳчақәа аиҿкаара заа нап адыркит. Ашәыр аилыхра, аиҭаҳара уҳәа хҭацәыхак рмоукәа уск-уск инарылагеит. Адырраҭараҿы ишәыдаагалоит ашәыр аус шадулатәу ҳазҳәо нҵамҭақәак. Иаҳҳәап, ари аԥхарра иҟалаз, ус заа апатҟәырқәа цәырнаго иалаганы, нас февраль анҵәамҭа, март азбжаз џьара ҵаак ҟалами? Уигьы ҟалоит. Усгьы исыхьхьеит ҵыԥх, зегьы ҟаҵаны ишыҟаз, ааԥын, апрель мза азыҳәан, атемпература зынӡаск илаҟәын, ҵаа. Ишәҭны игылан, иалбышӡа иҿалаз ҳәагьы ыҟаӡам, зегьы нашәыҭ кыдырцәеит. Аха ҳара ҳус ҟаҵатәуп арԥхьа игыланы. Уи аԥхара агара, анагара ҳарҭ уи ҳалшаӡом. Уи априрода, значит, избасҳәо, аҳауа иҟанаҵараны иҟоу, уи адырра даара ицәгьоуп. Уи даара ицәгьоуп. Убри аҟнытә ҳара иҳагу, ҳара иаҳҭаху иҟаҵатәу, иахьыҟазтәу иахьыҟоуҵара. Амш каххаа иԥхоит, ибзиоуп. Уажә иахьа уцәаӷәозаргьы ҟалоит. Алаҵара макьана иҟалом, аха ацәаӷәаны ишьҭа ԥҳакызаҵәык иахьраны иҟаӡам, еилоухыр ҟалоит, еиҭоуҳаргьы ҟалоит. Еиҭоуҳар ҟалоит. Аиҭаҳатә уааӡар ҟалоит апленкала, пленкала иуааӡар ҟалоит. Аус ур уҭахызар. Уажә абра акаҭран ахьшьызар акәын ахархь. Абра ахархь ахаҿы акаҭран ахьшьызар акәын. Уи иазҳәоит, аха акаҭран ахьшьызар акәын. Ари нас ирыцҳашьаны иахьыбҭахызҭгьы. Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭа анхаҩы Геннади Арчелиа ашәыр еиҭаҳатә ааӡара инапы алакуеижьҭеи акрааҵуеит. Иахьазы анхаҩы иааиҭаххуа ашәыр хкқәа зегьы аиҭаҳара иазыԥшны еизгылоу рацәоуп. Ҳдырраҭараҿы ашәыр ааӡашьа далацәажәо иҳаиҳәеит, иахьазы ирацәахаз ахәаҷақәа ирыхҟьаны ашәыр шыхәшәтәлатәу. Ари умбои, абыржә абра, абри ианаӡам. Абра адҵа ахьӡ абра шысҳәом схалоит, абри иеиқәаҵәаӡара избаӡом, уажә иҟаӡам. Иаанахәоит, ачымазара, ахәаҷ, амаҷ зегьы абри ачымазарас иҟоу зегьы убри иааннажьуеит. Февраль месяц 5% рҳәоит, 5% захьӡу иоуп. 10 ведрак аӡы, 10 ведрак аӡы. Ну, 100 литрак аӡы, 100 литрак аӡы, 100 литрак аӡы, 5 кьылак аҵармақь иауҭоит. 5% захьӡу, 5 кьылак аҵармақь 100 литрак аӡы аҟны иауҭоит. И 10 кьылак акьыр. Ашьапы инаркны ақәцәанӡа пашәӡа аппарат ала уахысуеит, нас ухәшәтәуеит. Уи аӡын дуӡӡа ус иоуп, ахәаҷ-амаҷ абрак рымазар, абрак ҭыԥ ҟаҵаны иҟаз шышықәса рзегьы ашьоҭ иаҳасабуп. Нас быӷьтәын ашәҭра иалагаанӡа 2%-к ауҭоит, ашәҭра иалагаанӡа. Иара ани иақәуҭәац? Акьыри аҵармақьоуп, аха уажәшьҭа 2%-к ауҭоит. Усҟан хәба шәҭаанӡа, февраль азы хәба умҭеи, уажәшьҭа быӷьтәын ашәҭра иалагаанӡа. Абри ашәҭқәа ҿазаат, аха ашәҭқәа иаатымзароуп. Ашәҭқәа аатра иалагаанӡа 2%-к ауҭоит. 100 кьылак аҟынтәи аӡы, 100 литрак аӡы, 2 кьылак аҵармақь, ну, уигьы 10-ҟа кьыла акьыр ауҭоит. Акьыр заҭаху иоуп абри иауҭо аҵармақь акразыҳәан. И нас расахык аныҟарахалагьы 1,5%, процентк ҟауҵаргьы ҟалоит. Атама уҭахызар, лечение ҟауҵароуп, иҟоумҵеит ҳәа. Адац ашҟа? Адац ари бжьба-ааба шықәса ахыҵуеит, ари уртәит ҳәа, ахәшәгьы асҭаӡом, хәшәы асҭаӡом, ари уажәы адац 2-3 метр, 5 метрак ицоит, афатә аанагоит иара зхы, ари шьҭа иҵлахит шьҭа. Уи ианыхәыҷу иазҳап ҳәа, нас иауҭозар акәымзар, ари шьҭа иҵлахит, ашьапы узыртәӡом. Ара аҩны иааны акәымкәа, иаҳҳәап, еизакны иуманы аџьармыкьак аҿы аиҭаҳатәқәа анраамҭоу абыржәы Аҟәоума, Гәдоуҭоума, ирыдугалахьоума? Уахь уԥшыр, игылоу Краснодарантә иааргазоуп. Аԥсуаа гәакь ҳәа иаахәаны иргоит. Хымз зхыҵуа ыҵыжьны иҵхны имашьына иақәиҵоит, иақәихуеит, ҳа ҳлеиуеит, иааҳхәоит. Уҵар, уара шьапамкӡеит, иахь иаадуазоит, иахь ари иԥсхьеит, иԥсхьеит, сҳәашьа иалашәа, ананду рыцҳа дгылан даауазар, иаргьы иԥсы ҭалоит ҳәа лафны ирасҳәоит, иара усоуп иахьзыҟоу. Усоуп иахьзыҟоу, избанзар, ани Краснодар иҵихит, иааигеит, иҿало уи, 100 рҟынтә акы амц имҳәо, амц рымҳәашьа рымаӡам. Нас аԥсуа анхаҩы иааганы иҭеиҳауеит, уи иазҳауеит ҳәа дыԥшуп. Уи еиҳа абаҳча измоу иҟалон, нера, иааҵхны аԥсы зҭоу убоит, хәыҭ иахьи иҿалазар акәӡам ҳәагьы уҳәоит, акгьы зуҳәода, узызҵаауада? Иааухт, уцеит, схәырма плоана быча ҳәа иахәаны иаазгаз иапонка зылҵыз еиԥш, Қарҭ сцан сымран сааны исырбап ҳәа уажәшьҭа. Амала акы иныҳәаҿа скуеит, исирҵеит аихаашьа. Избо, ари зегьы рыцҳауп. Уажәы глазокқәа первый год иҭаху уаҩԥсы. Первый год. Просто ари сара слаханы иҵегьы, сакәзар, абра слаханы ихысҵәоит. Ани уажә исырбоит, уаҩԥсы изго иасҳәоит. Уажә сызҵаара сауасымҳәои. Кадагьы анужьӡом, вдруг иаацәырымҵыр убра? Момо, уи уажәы акәӡам, уи анԥытлакгьы, абӷьы наунашьҭлакгьы, абӷьы наунашьҭлакгьы, уажәы, скажем, ҩ-блакҭак ансыжьуеит абра, ҩба-хԥа. Нас абӷьы наунашьҭлакгьы, акы аушьҭуеит. Ну, метрак, 2 метрак сынтәа ихалоит. Ҳаԥхьаҟа ақәцәа аахуҵәоит уҩаханы, анахь акы ушьҭит, арахь акы ушьҭит, уже формировка ҟауҵоит, ухала иудәықәуҵоит. Агьи ашьапаҟы абри зегьы, ари бо, ас инаганы, абри зегьы наганы иҭоуҳт, ари зегьы амч халаанӡа иахьаԥиа зегьы иаԥсахаӡом. Ари зегьы аҭаны иҟауҵар ҟалаӡом, уахәаԥш, вот, вот, акы, ҩба, хԥа, вот, абри ахысҵәеит. Сазԥшуеит, аҵиаа анаунашьҭлак, ари аунамышьҭыр ҟалаӡом, ари аунамышьҭыр, ари аунашьҭуеит. Абри иаахуҵәеит, акы амацара иоушьҭроуп. Акы. Шьап, глазок, блакҭак амацара. Арҭ зегьы аҭаны иоуҳашьҭуеит ҳәа ҳалагоит, ус ҟалаӡом. Изтәу иаҳҭап иганы. Ари уажәы инаганы иҭеимҳәо, Урыстәылантәи иааргаз убас уеигылами? Урыстәылантәи иааргаз уи аӡы алҵхьеит, иԥсхьеит, ҩымз, хымз захыҵуа иааргоит, ара ҩымз игылоуп, уа ианыҵырхыз здыруада, уи агәрагара даара ицәгьоуп. Ихысҵәозаргьы иҵегь слахан ихысҵәон. Ари уахәаԥш, вот пример. Глазок. Акы ушьҭит, иахынӡазцәа ицеит. Ари абранӡа иҩуан зегь ус. Иабанӡаҵысуаз уҳәа? Абранӡа иҵумҵуа, абри вот, ҩ-мацәа. Ашьапы жәҟьа умҭан, самый, ауаца жәҟьа ахьӡ, ауаца умҭан, иауҭо зегьы анышә иара еилырхны иаҭо. Всё. Ауаца амацара уҭар еилықәа, ашәакы иуӡом. Всё, иҭабуп даараӡа. Ибарқьаҭхааит. Иҭабуп. Ари беседка иақәуҵо ҟамлои иара? Уалаҳ, иара умысҟан абра беседка иақәым иара. Всё. Абри усырбоит, иара иалҵыз, ажь, аҩы иалҵыз убо сырбон, аха арахь ахьчы дсыцуп уҳәеит. Абасала, ҩнапыкла анхацәа ааԥынтәи русурақәа ирылагеит. Раԥхьаҟа иҟаҵатәу рацәоуп. Агәыӷра рымоуп аӡынра шыԥхарраз еиԥш, ааԥынтәи амшқәагьы цәгьахарым ҳәа, рқыҭатә усқәа ирԥырхагахарым ҳәа. Ҳдырраҭара иацҵауа ҳазааҭгылоит даҽа темакгьы. Иахьа анхацәа аусура рнапы аналаку, ианыцәаӷәо, ианылаҵо, рхы адырхәаша аус злалуша атехника цәырҵит. Убас хәыҷы-хәыҷла ирхашҭуа, зымҩа инрыжьуа иалагеит ҳабдуцәеи ҳабацәеи аусураҿы рхы иадырхәоз амаҭәарқәа. Иаҳҳәап, ақәаҭан, аҽага, аҳәҳәага, зынӡа имаҷхеит урҭ ахьыҟарҵоз ажьиирҭақәагьы. Гәдоуҭа араион аҟны абарҭ еиқәҳаԥхьаӡаз амаҭәарқәа ахьыҟарҵо акы-ҩба ҭыԥ ауп инханы иҟоу. Убарҭ иреиуоуп Лабархә ақыҭан абиԥарала имырӡкәа иаарго ахәытабақәа ржьиирҭа. Уаҟа аус зуа ажьиҩы Даур Хәытаба излаҳаиҳәаз ала, араҟа инапала иҟаиҵоит ақәаҭан ацәеихақәа, аҽагақәа, аҳәҳәага, аиха, аигәышә уҳәа анхамҩаҿы аихамаҭәа лыхс анхаҩ иааиҭаху зегьы. Ажьира ус снапы алакуеижьҭеи шьҭа 22 шықәса ҵуп абра. Саб иареи сареи ҳаидгылан аус ҳуан, саб шьҭа илшом, егьиумыс, иқәрахь далоуп, аҩны дыҟоуп. Егьирахь абжьара исырбаз ала амҩа сықәуп. Уи алоуп аус зуеит абас. Ажәлар акы зҭаху, аҽага рҭахума, игәышә рҭахума, егьи ирҭаху ацхыраара рысҭоит, зегьы исымчала абас аус азызуеит. Иҟашәҵақәои абра иумақәоу? Хьатәи амш аҽны аҳәага игәышәқәеи, нас аҳәагқәеи уажәы еснагь саҿӡам иара, аха са сызҿу аус аҽага ӡыржәра, аҽага ҿыц ҟаҵарақәа, абарҭ иахьа аӡыржәрақәа иахьа ҿыцны уи азаказ сызҭаз еиԥш исиҭар ҟасҵоит иахьагьы ҿыцны. Егьыс абжьара аӡыржәрақәагьы абас ацәеиха акәаҭан ацәмаҭәа ус аганахьала абас ауп. Бантәузаауа уажәы ара Блабырхәа ақыҭа амацара акәу? Блабырхәа ақыҭагьы амацара акәӡам, ара Дәрыԥшь Лыхны инаркны, егьи Ҟәланырхәа инаркны, абас ақыҭа цыԥхьаӡа иаауеит, иаауа рацәоуп ус. Аԥыхьа еиԥшҵәҟьа иҟам ацәеиха адын ацәмаҭәа ҟазҵо, аха нас имаҷқәоуп, аха иаауеит, ақыҭақәа рҿынтә иаауеит. Умацара ус уоума или удгылоу уцхыраарацәа ҳәа акәу? Сымацара сашьеи сареи ҳаидгылоуп, ус ицаҳуеит ҳаивагыланы. Есыҽны шәыҟоума? Сабшеи-мҽышеи рыда егьыс есыҽны ҳауп, ус ҳуеит. Анхара аамҭазы, да, абыржәы даҽа мызкы-ҩымз егьи рҿынӡа нас ҽак егьи аҽеимаақәа зҭаху ыҟоуп, егьи ирацәаны абас заказқәа анҳамоу, нас ус ҳуеит. Иара злышәхқәои? Амаҭәахәқәа ари нас атрактор ажәытәцәеихақәа абас иԥҟны, уи ауп излаҳхқәоу рацәоу. Егьыс излаҳхугьы ыҟоуп, ихымаҭәахәқәа рацәаны иҟоуп, аха нас уажәы ибзианы излыҵуа ҳәа иҟоу, ахаҳәра хамоу ыҟоуп, егьи ахаҳәацқьқәа хамоу абас атрактор ицәеихоуп излаҳхуа, еиҳа иӷәӷәоуп, еиҳа анҵыра амоуп. Уажәы ҳҳәап, ҽакгьы абри ихак аҟаҵара шаҟа аладхалои? Аҽага иха уи нас аамҭа цәыргоит, иашоуп. Уажәы аҽага ҿыцны иҟасҵозар, уи аҟәыл хазы иҟаҵатәуп, аҿы хазы иԥхтәуп, ихсаалаган нас уи хәыҷык аамҭа цәыргоит. Егьыс аҿаҵара акәзар, уи сааҭыбжак, сааҭк ла ҽак нас аӡы иӡаасшьоит, ихны иманшәаланы нас имазеины иҟасҵоит. Иаҳа уажәы ҳҳәап, аамҭа зго ҳәа, уздхыло ҳәа иҟоу, иаҳа ицәгьоу? Иаҳа исыздхыло ҳәа иҟоу игәышә аҟаҵара даара хәыҷык иџьабаауп, иџьабаауп. Игәышә иаҳа ицәгьоу. Иуадаҩуп, убри аамҭагьы ԥыҭк аҭахуп, аршрагьы, нас аиҵыхра, ари зныкала иаразнак аҟәыл наҭаны аҿы ианаласаны ус аҟаҵара цәгьоуп, аамҭа гоит, иаргьы иқәанагала изыхәҭоу еиԥш иртәаны, уаҩ дахьынахәаԥшуагьы аԥсуаҵас аԥсуа игәышә уи ибаратәы, игәы иахәаратәгьы ыҟазароуп, аԥшрагьы амазар. Амца злеиқәуҵо ари арацәа абантәалго? Арацәа хынтә аазго ҳәа уажәшьҭа нас аԥыхьа Урыстәылантә акәын изааргоз, аха уажәы абри Тҟәарчалтәи нас ԥыхьа шәала ирацәоуп, егьиуп, аха агылара иуадаҩуп, аха нас иара да ԥсыхәа сымаӡам, уи ала ус зуеит. Аԥыхьа иҟан, арацәа бзиақәа ыҟан, иааргон, инааргоз ыҟан, аха уажәы ари Тҟәарчалтәи ауп, аха алҩа рацәоуп. Усумҭагьы нас гәынамырхада ахәԥсагьы акы. Уи сгәы нзырхо ҳәа уи дыҟаӡам, акымзар, егьи измамгьы уаҩԥсы исицхалат, уи. Шәыжәлагьы абас ианышәҵоит рҳәеит. Сыжәла анысҵо салагт, уи уанӡа сқыҭан атәы акәын, Блабрахәа ҳәа ианысҵон, уажәы нас иара ыҟазаат, ҳаамышьҭахьгьы иара изку ауп, иҟазаат, сыжәла анысҵоит уи. Абас еиԥш иҟоу ажьирҭақәа ҳцәыӡуа ҳаналага, ҳабакылнагари уи? Иаҳмырӡып иахьа еиқәырханы иҳамоу зылԥха ҳауша, зҵакы ӷәӷәоу ажьирҭа.